Bambu mohol mandi cek mohol karbiang lo terus council pen pilong di lapen ke cividro serak nang ci kusi ni de belum lapen kesang lakai keropor di pen constituency ke Palu Cikela Higher Secondary School pen stes along pilih hai keropor pri suri ni dai keropor ni karbiang suara tumpen patir bir konsi karbiang lo terus council tumpen cek bambu mohol kipia putar cingwai pon jika kita kesulitan atau pencenglok ladak cek karbar kesulitan atau lapen organisasi atau pen lapen cek Mr. Vincent Rohan cek bang pemohon kelong atau doan cingwai pondok punta cek kacu atau lapen cek bisnes atau kesulitan kacujur kesulitan anaban cek bambu ke karbiang terus kongsi pen mohon pilong le lapen kecil serak nang ji ni level ang kasi song arata pen lampis pernah karbiang lo atau mas council pen mati isi pen lah ya saya iklan kedeng konti rat anak tukang pon mati rat anak song selesai si klep pon rong si rat karbiang lo atau mas council asongnya potong apa jongkong Pini hari dah langsung pasang ni long lela. Ajar Bharat dah long lelo. Pini dah puasa pendi. Tum long dah ini langsung di. 55-60 long. 1000 piece ang ponang tum ingkhan lap yang paper mill thorn tha. Atong tan loge 16-17 tong. Angka 26-27 100 ang bipu. Kau nang tum loge. Lata gari bhara chipinang la. Ala cek enam dolar. Cek enam dolar. Lain lagi kita kan itu bahawa apa nang thorn tha. Lapan hal dah langsung ngomong. Cibit drop back ni. Nakala jom si cibit drop back ni tu. All car dalam nan dum cikon tei. Cikon tei ni cikon. Ni cikon. Ni si pudol. Ipo mana ni lihat. Ni lihat ni. Kita mira than kita kona sok pangari. Adhera da punti wabdi si. Iso asok kecipang reng i. Nang itu dalam mathap kami nai bolo sar. Lai kintu kala khiti bindong po hang sona nang tu chidan bitu nai po asna na tu ahang ti nai po nang tu mata wano jali na rakho che hala kai pho hai tendar banoi tereng hai banoi lagli tu ka kala tu bha lagle non dos to ka puro to ka hala so tipia chala na dore na hitu na kita me check jo jo pe kan hali tum se kapur hi ke thega tum lo kere tum ane chwa sidan kitu kala phon onya re lo like a development kali like a development mane nak tum thi anoi pa kali tum juna nelo kitu la tum video no chiloi pa lage development kali lage sila bani ni thoye ke supply hajong pe sama sama beli tumle secret bori kali council pen bang tender ko lo jogdun lo doni tumsi lom la bang ke council so sila putu nipu damji bang ke open 15 rupees to bang ke la ke ni ke so 50 rupees bolam jitu ki tum phan jitu hala inglong bang 50 rupees sorry 15 rupees buka. La sita nang le rok bang lagi 50 rupees pipo pu lagi tu mohol pen pipo pu lagi mo peta ni jeno mati. Mo pen monta nambon mane ke 45 42 rupees nambon. Tapi mohol lar pengen tu 50. Ni tum nang nam pura tu nang 15 tum dak tin duita jitu adi pu bonai lo tum dak. Pang tikro la pen jitu jom pharong lo jitu hala bed mohol lo. Dak be ke ba stock pipo bonai lo. Dak ma 70 rupees ke ni long dulu. Nang tum ni long nang joru lu ni nang namulu nang tum long. Nang tu 70 rupees long le chini ne temo tan me 70 abe pari ni long dulu ni morang nei itu morang nei ama ko mo morang lage ama ko mo morang lage itu je morang nei babu mo go back babu mo tia nei malatum Sibit ronai ma. Hitung silunnya sarkul bambu mohon cry. Bambu mohon go back. Bambu mohon nang.
pen ala cek kicutukia hin pen alam itu mohor nang gibi kok bangke nilitum chidonunde la pening samse athela ke nilitum chutuki kidukela garada tumsi chutuki vek le methan ja kombensi choklem vek la sila ke nilitum chutuki rada tum mate inglong rada tum ke nilitum ke kroi thekte alang litum Caribbean Autonomous Council la kichoklema khitia long anta pini ilitum han text na ke la sipini Caribbean Autonomous Council phan nili ki put kangtung ke lalo je inglong rada tum phan kai ke ta ke bersit la pen inglong ki chutuki rada tum phan ke kapaching thur jikali pini ka ke paching thur je asai ke pini claim ple nili tuma phan la sonsi kai ke ta ke bersit nili tuma phan kai ke ta la sonsi kapre ka hin pen sitame nili tuma phan akerap ke nili tum che theknoli la sinon la cek chot kali mokeli tum ki choklem covid sitame robor sitame council asor la pusi tax council pe la sonsi tender nang bipo la sipini nili tum ka chetong ke la hello nili tum la bang so tender long bang ke nili tum chedon dekhe Caribbean Autonomous Council tum prabjin pen chivitro nang ji la pen la mohoran dar pu bang ke nili tum chutikia rada tum la pen nili tum chojor cholang rada tum ke nili tum kroi thek the pusi pini nang li tum perang ke ameyang nu long ta nili hin pen nili tum a hin pen pachini dak la pen chuni re lo lang li tum prabjin pen la bang so mohor chivitro da prangje phansi nili tum pini rat do anta nili tum cheton sar pen nili tum council sor phan nili tum la bang so ke hang nili tum padolo jongsi mohor nang bikok pulote biasa lo mohor nang bikok pulote nili tum ke mohor pharmacy ni tum ke ache kama george athe nili tum la dak ningkan ko an pen ne Caribbean Autonomous Council tu tax nang bi mohor nang bi biang ko penta nili tum ke labang so check labang so khiti pen si nili tum ke chipereng la piso somar pen danglok nili tum chutikia rada tum ke nili tum ke khiti pen si pini nili tum ke kereng aposi alang li tum nang bikok sitame nili tum ke un an ben nili tum ke chedanji kerangke silpen koson sila sol mohona bikong athi laga nili tum methang ke ebe kicho sombe ka po lapen alang tum ta room masi bunai lo je la 2017 na ningkan pen ki la ke agriculture dak tang de non koson kuna ingul be la tum mohona bikong alang tum pulo development koson se development lo non rada phan ko ani ki oi niai ki ber thip i methang chu ebe pata ko tax pinang lang ma lapen non ki saman tum ning je lo arle thi tu alang tum pulo chega tum long pengani tum tax zon de pin ke pu kona pesla tum kan yelong lok kona power lo ni tum gurom pani ta tax ke ta paisa pibo lapen forest ni tum tax pibo lapen lada chukelas tam ni tum dak down committee na tum tax pibo ande la sa tax kona si pang buela lanang tum chitar lip tha prangsi ana ni tum ban tax anoi lapen la so pa ni tum totally correct the lapen jong si mohon ang bikok pen jong si molo suluk soda kulote la bangke mohol la tum lapen tax department lapen council la tum lake adai chen vek nang ji rix chen vek nang ji lakan ni tum chikroi masi chikroi the lapen lasi ni li chuning ri lo ili tum ninga che the nai dak ni li pelong pobitro rong pi bandani li hin ben ni tuma song ben tum chuning ri lo la bangke nang chividro pidun vek nang ji lapen ni tum kai kaya mat kiduk kilak aphan hime jangreng aphan arong aphan ninga kaching hon nai ninga pilak kirap nai bang ake hai doktor tuli ram rong hang cm phantani lihin ben chuni rilo labang ke nilitum kiduk kilak aphan nang liyong si kanghon do thulang lapen nili parada aphan kiduk kilak aphan pachutuki nang pachoklem nang pachodam nang breng dog reng ni pado nang kulong jong si nang li ningki matha dolang pulote labang so atendara bangke nang li immediately nona mat pachivi drove vek nang ji lasini tum rada tum kroi kroi athila rada tum kiduk kisung ko an benel la pensi ki jok ilo kisaman dam admission mowe kisaman no kiduk school kidun imowe figi pi mowe non adon tin la lun is hinido la so lun da la so check ben lok sigitu ande council so adon bang bela lun nang tu piloma la pen tendar long lok betela tum phan adon lun pidami ma la nang tum council so nang ma tharun tha la sini le tum asong pen bang ke la so tendar ke ni tum 100% ni tum chedon thek the la pen ni tum correct the la pen mo suluk so dak pulote la bang ke council so adai che nang ji la bang ihum pen 200 la pen habo pen garina lu pen de bugian longta tax gela ta pharopho ako wang du chot bo foreson ta ta pharopho la pen ako sidun nyan che dam po la ta surisi suripho
ande la so tax arni siang bong hum cap dam po ba ke kom nai sin tum duri lo hum cap pen 2200 ne la support calculate tha into 30 ke chiklo yang bong council long ala tax ke lege rat tum matha tha council tum la cheta lip tha sugar di punon mitang aduga be phanta la bangso check pen sinitum ke rengi bom lo tangte non ke council pen la bangso tax itum pinangji purotang tin itum ke kuson ni ladak itum nilibha warlong itum kuson se ka prek akam mate abar sai ke dolang man lagi itum avelo athe non ke sangti la pen thengpi themprang anta kavia polo no ke check ison vesin itum ke kachoka la posin itum phan ke la bangso atendar bangke carbing long tum konsir CM sar pentala bangso pha ke ri to phanang withdraw pinangji athe ke non la bangso na withdraw pipe bulo tangte ni tum ke carbing long kang atum ta ni tum ke chisong nang kok po athe ke ni tum ke lan velo non ni to pha la bangso aten tum ke carbira ke ki duk lo pus